Intayo na. Nay. Nag-bike kayo metten. Apay, baket? Papanam? Nakarubbuatka met. Apo lakay. Apanak a nga agtupad, ta tapati rugina. Tupad! Ay na, apo baket, agbain kayo met, ipadlawyo met unay met nga paborito na kayo met dagiti opisyales ti barangay met. Agtupad ka manen, maikadlom datan a. Ay na, apo baket. Ipabigay mo metten a ti sabali. Nakaad-adu pay nga kabarangayan tayo baket, ti haan nga nagtuptupad. No koma met, ipasayo met ti sabali met, tapno mapadasanda met. Ay na, talnaannak lakay, ta kapamin-uppat mo tattan. Nagreklamoak ba? Wen gayam ya. Inta garuden. Ay, apo, agur-uray dagiti kakaduata diayen, nay. Makasitanto manen ti kaudian. Bawal ti ladaw-ladaw, baket. Baket, adda koma met ti 200 mo. Paggatang lang ti arak, nabayag met dinaka in-inumen. 200? Wen. Dusag, kayat mo? Anak ka ng pu... Naa. Ay na, apo baket, parcel man daytan. Ay na, apo baket, kinanayon latta nga sumangpet ti parcel mo. Uray rabrabii adda ti umay agdeliver ditoy balay. Isu la paggasgastusam daytan, baket. Ay na, apo lakay. Hanmo nga pakpakialaman ti parcel ko, a. Daytoy parcel nga daytoy gamit di anakmo. Ket no adu man ti sumangpet nga parcel ditoy balay, gamit ditoy balay ken gamit di anakmo. Ha, kasla sika nga puro arak ti panggastusam ti kuartam. Sana all. Ania ti kayatmo, lakay? Red Horse wenno Bilog? Anak ka ng pu... O, baket. Makitam daydi nga tasa? O. Ania man ata nga kalokuanan? No mai-shoot ko atoy nga ballpen, makaduaka kaniak tatta nga rabii. Dua ra gayam, a. Anak ka ng pu... Ania man ata nga kalokuanan, lakay? Na-surprise ka, baket. Surprise! Ammok la ata. Ata no la di binuyam diay ti Facebook. Ay, na. Uso, sponge to mula ti kargana. Apo, baket. Awan man ti utiwalam ti lakaymo. Apay? Ketdi atoy ti surprise ko kaniam. Regalok kaniam. Ay, na, apo, man ti tiwtiwalam kaniak. Wen. O. Sigurado ka, ginatangmo atoy? Para kaniam, baket. Para kaniak talaga atoy. Sana all. Pagikkam ti adu nga kuartam, baket. Ay, na, wow. Ket siyempre, Thank you. Deserve mo dayta, baket. Thank you. Ano naman dati? Oh, oh, agriing ka! Baket? Na, ba? Nagano ka? Ayan na, tay, pitaka nga regalom. Pitaka nga? Ay na, apo, agriing ka man ketdi. Nakarin di anakmo diay, nay. Ay na, apo, awatanto met, tumanurog to, ubraem. Awan man, eh.